sih jawab. Belum ngasih harga baru Murah banget. Kalau di penggilingan ini plastik. ini mau kemana mas? Dek, pakai masker ya dek. Polisi enggak dong? Udah. Kayak nggak ada kenaikan ya mas? Tuh, nggak ada ini. Udah semua nama kecuali yang tadi Udah lama terus diperbaruin nggak? diperbarui sama masyarakat.